Dan berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "Man zanna annahu bidunil jahdi yasilu fahuwa mutamannin, wa man zanna annahu bibadzlil jahdi yasilu fahuwa mustaghnin." Artinya, siapa yang menyangka bahwa tanpa usaha ia akan dapat masuk ke dalam surga, maka orang itu hanya berangan-angan saja. Tanpa berusaha, tanpa beribadah, tanpa beramal, masuk ke surga, itu ngarannya maangan-angan. Dan siapa yang menyangka bahwa hanya dengan usaha saja ia akan masuk ke dalam surga, maka orang itu telah merasa kaya daripada rahmat Allah Ta'ala. Tasalah jua. Masuk surga. Mun kada baamal, kada bakal masuk surga. Jadi harus kuat kita baibadah, harus kuat baamal supaya kawa ka surga. Itu tasalah jua nitu. Kada usah baamalan, kita masuk surga aja kaina, itu maangan-angan ngarannya. Nah, jadi musti di tangah-tangah nitu andaknya kita. Artinya baamal, baamal, tapi tetap berpegang kepada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan merasa amalan ini nang membuat kita masuk surga itu, tapi rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada dua ini, ada yang dinamakan apa ngarannya, ifrat, melampau batas, ada yang namanya tafrit, nah, kurang. Nang kurang tu urang nang hanya baangan-angan tadi. Nang kada usah baibadah, kada usah baapa, kena kita ka surga jua mati karena kita dapat syafaat Rasulullah kena. Nah, kada basambayangan kena, Nabi di mahadangi sana kena. Dapat syafaat Nabi kena sana kita. Nah, ini maangan-angan. Jangan jua maandalakan ibadah melulu. Kita baibadah, mun kada baibadah, kada bakal ka surga. Jangan jua. Nah, jadi baibadah, baibadah, tapi tetap kita berharap rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di tengah itu. Dan berkata Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala, mencari surga tanpa amalan adalah satu dosa daripada segala dosa. Nah, kita hendak berdoa lawan Tuhan, berdoa, "Ya Allah, masukkanlah hamba-Mu ke dalam surga." Tapi kada menggawi perintahnya, kada menjauhi larangannya, maka berdoa seperti itu adalah dosa. Dosa. Nah. Mencari surga tanpa amalan adalah satu dosa daripada segala dosa. Dan beliau Hasan Basri berkata lagi, tanpa tanda paham hakikat ilmu itu ialah meninggalkan memperhatikan pahala suatu amalan, bukan meninggalkan beramal. Nah, itu orang nang bujur dalam ilmu hakikat ngarannya. Sedikit aja salisihnya. Jadi orang yang benar-benar berilmu hakikat itu adalah orang yang tidak memandang amal, bukan meninggalkan amal. Bukan kada sembahyang. Orang berilmu hakikat itu, inya sembahyang, tapi inya kada menulih sembahyangnya. Inya berzikir, tapi kada menulih dengan zikirnya. Inya baca salawat, tapi kada menulih dengan salawatnya. Nang ditulihnya adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini orang nang bujur-bujur baisi ilmu hakikat ngarannya. Nah, jadi orang ilmu hakikat itu bukan orang kada baamal, itu lain ilmunya, ilmu salah itu, kada baamal lagi. Tapi yang disuruh meninggalkan memandang amal, disuruh meninggalkan berpegang kepada amal, bukan meninggalkan amal. Nah. Tanda paham hakikat ilmu ialah meninggalkan memperhatikan pahala suatu amalan, bukan meninggalkan beramal.